Rabbi Allah Nabi Allahu Rabbi Tuhan kita Nabi Muhammad Panghulu kita wahai sahabat tolan saudara Assalamualaikum segala dosana. Di zaman kini kalau dibuka orang bapi tua sangiklah banyak. Nyosa pui sajo sadona rancanya isi sajo sadona kanda. Tidak ditimbang tidak digamak tetapi pahamnya tidak telata. Jangan begitu wahai dosana. Rangku ada ulu mako ditolak pergaulan tolana jangan rusak. Wahai saudara cobalah fikir walau kamano tolan orang panggil walau kamu dia atau kailia mengambang pituan jangan tak kasih jangan bersifat siapu jahi. Oh sadang menyala meminum air sadang menyulu egala tasambi. Hai jangan baik kambara jauhikan tiu angkau karu air lalu sueta manu menyembah tak dapena bagawang ko jarani aye la gadang endong kawan dikaja kapang ka ujung malang kota sembah dikaye dalam cuang utang mabayar ngatu hidung akhir akunya ka dalam muncung onaja la tamanu ayo karib lajokan duang ne.
do sumbayang iyo nande tolan ma arasul dea itulah dalai limo iyo dalai para akaro dalai minta keterangan dari kami bang aduh lade kapado lade langke salah orang bari inamo menjalankan saja iyo wikola pengajian dari kami lai berdua para karola dan nyodiri ladalai kaji baca lai karano lai nyodiri wajib diketahui pulo nak jangan diri dekat tua orang lah diri pulo lah janyo kita dari mana lai nyobana tampang bijola diri kita dari mana lah nyobana delai asal jo usulnya dia kira pengajian dah kami jawab lah nyotanyo lai wahai saudara ya ikiwani la ilaha illallah paham di hati dijadikan cermin langit jo bumi pemandang si arif lai majulah di sini oh delai malia alam memandang diri oh malia diri di dalam diri ayado hakiki layado majazi di pandangan lahir dan batin terkasih di dalam nan batin rahasia tersembunyi kalau si arif bijak memandang dari nana sola inyo babila disimpan samonyo disatukan pandang maana kulima tampenyo hilang oi manola tuan lainan bijaksana pandanglah buah di dalam bijo hai kanalah diri siapun punyo dari mana bana asal mulonyo hai kamano pulo lai tampul tangkainyo oh Tuhan bertanam ai musim pabilo ya oh katul marusik aluma kita hai sama soal hamba bagai rupo alun layado sama-sama to olim bagoa dam lay balum bare tumpul deh balum bare ibu
bijo mulul kambangnya hai bijo na satu dari situ asalnya kalau dipandang indah baru yo kalau dikakunde indah lataraso oh begitu bana oh sifatnya Tuhan ya oh bukan di luar bukan di dalam ai bukan baru pulai putih lajo hitam dengannya itulah kesalahan ai kalau dipandang lai orang yawahan pandang lai tak sampai yo lai kan lapado Tuhan Allah diampir ladakan mati ladalai sasela mela jalan jangan begitu yo kita sekarang yo satukan tali ladakan tampil lada bapegang supaya nata gua dalai wujud dia dah di mano nyo inggo yo kalau tarabang koko balum tarang lada begitu lada jalannya so maana kulima kamano pulangnya lai ada pun maana oleh kulima Tuhan lai jo kalau kahate lai tarham bun jantan jo kalau ka bawa iyo terkasih bulan maana la kulima da mali putihnya Allah mali putih tubuh ada nyawa samparan no lumpua iyo mangko bajaja samparan no nyo butul adalah mangko lakaman nampak samparan no nyo mati dan lai mangko bagara lai tando alamat ada parahu batula ko ango lamela gontai ladalai nanyi lamela omba malifatul lilawadi siyo paham talata dan wahai lada saudara lada lai andai lai dan tolak ganaikan ala diri lai pandanglah Tuhan lai cubalah uji lai batulah jawintan adalah timbanglah batu lai bare joringan keputusan pandang lai kepada Tuhan keputusan alemu lai kepada iman ia iman de hati cara minde Tuhan adalah tubuh nande kita nabi illa de Tuhan oh de nasib adalah nande Allah lai batil de insan jadi lai rasanya dari soal pengajian kola biela dari itu dari itu ilal panyuarakan lai pun tualah hanyu ilai api la padam karate bali pejur tulis bajalan kapadosia pokana kita tanyokan eko ombak la pulang kapado lautan jo kalau de nyolawi dijadikan sampai salam mulai lamonyo oh dan nanti dah nyodekan kara bagi tule nyobana oh la di dalam la pengajian la di dalam pengajian oh da demo la da isilah oh sabana lai nyobana oh sabana nyobana la kita mama wahai sahabat
curi tu dosa naik denyo caku curi tu dari sinar labara pi urang yo bari lebanamo le sudah melempar edakan tanyo diuntukkan ke kami debado syarat dahulu daripada sumbaya denanan itu dosa natanyo aduh yo denan denyo limo ya itu layakan yo para karo mano banala denan limo minta nani yo la di panyato pertamu mangananan dewa katu denan de akanan mulu kedua mahadap la denan kiblat iyo nan itulah denam monyo menghadap nani yo la denan kiblat bilangan iyo la dekado nan katigo manutupi aura denan de akano denam monyo nan ka ampe iyo la suci hada denan akane denam monyo nan kalimo iyo suci tampe denan bilangan terakhirnya ado pulo wiola basari ado pulo nan bahakikatnya ba apu nan banala nesari ba apu bana iyo hakikatnya itu nan marusuana manggama menyama di dalam ladenyo dado iko bana penjawapan dari kami nan badua iyo denan para tamu simai dekannya tu ya itu mangananan dewa katu bakato wiola nan sudaro nampado wiola syariat enyo mangana wakatu denan limo tapi nan padoyo hakikat enyo mangana tarjali tu gua kita nan kasa kapado tu puyo denan halus mangana tarjali tu buanan halus daripada wiyo denyo sifat mangana iyo terjali sifat dari zat Tuhan sama tomato ba itu nani yola penjawaban di langkah ionde para tamu nan kedua menghadap dengan kiblat nanakano dengan monyo nampak doyo dengan la syariatnyo menghadapkan dado kakak abatullah sangko bagi orang dengan jauh yakin bagi orang nan hampirnya ba itu nani yola penjawaban dari kamilanan bado nampak doyo dengan la hakikatnya menghadapkan tubuh dengan kasa kapado tubuh dengan halus menghadapkan tubuh dengan halus yaitu kapado denyo sifat menghadapkan iyo denyo sifat kapado zat Allah sama tomato ba itu nani yola penjawaban di termenani yola dekado nan katigo manutupi aura kanan yola denam monyo nampak doyo denala syariatnyo manutupi aurat kita yaitu dengan ladenyo kain atau salain yo de kainenyo tetapi nan padola hakikatnyo danga ladekan pulo manutupi tubuh yo dengan kasa dengan tubuh yo dengan halus manutupi tubuh dengan halus dengan denyo sifat manutupi iyo denyo sifat dengan zat Tuhan sama tomato ba itu nani yola penjawaban bilangan yola nan katigo nan ka ampe suci hada nanakano denam monyo nan padoyo denan syariatnyo suci daripada perbuatan tersembunyi nan ado di anggota kita yo denan tujuan nan managakan asa sumbayang yo dek diri kita nangko itu nan padola syariatnyo denan yo sama tomato tetapi nan padola
hakikatnya suci denanlah hati kita daripada kisi lajo dangki tamak sarato nanjo lobo khianat iyo sasamo kita daripada hawa dan nafsu dunia setan sama tomato itu nani yula keterangan bilang ka ampe sama tomato inan kalimo iyo suci tampe denan de akan de namonyo ada pula suci tampe itu nampado iyo syariatnya suci daripada nana darah mutatahi sarato baun ba itu nan padoyo syariatnya tapi de padola hakikatnya danga dekan puluh ya itu kotor tubuh kita yo denan kasa mangko dibuang tubuh kita denan kasa dipandang tubuh kita nan halus nan hanyang nan lagi lajarannya hanyang dibalik yo denan hanyang jarannya dibalik nan jarannya nan tarang yo lebih narang di situ banyak menyembah Tuhan kita denan de alala de ko sanang hati dosa na ai de batanya iyo ko limunan tolan kanyo lalimo yo pulo le jawabnya malabihi kami ladanyo tidak mengurangi kami ne tidak puluh mano yo rekan kami sinar bara pirang bari namo kita tukang yo la silawa orang ai bapara karo di dalam kami terdakwa tentu kami mandakwa pulo di dalam langkisau nekanai tanyo tentu langkisau batanyo puluh para karo de sumbayang tadi ditambah dua suranyo na wajib kita lah ketahui bagi orang dan sembayang nangko barapo buala de banyak anyo apo bana de namonyo tolong nani yola de la jawab sepanjang de tanyo la de nanti bu sabario jangan delah hilang sanitia iyo jangan lupa iyo jorela denyo hati iyo menjawablah denyo tanyo nanda biala na sakete sabada ceba aji namoto alai oh itulah melatanya dari kami iyo nalla baduo itu dari dalam kisau nan datang dari desa Ruasu Salatio denala nanta kurang iyo lai maaf lah di pintu dari nani yosi yang puka kila peka puncak de kapalu denan kini bagitulah oh denan pulo laka elonyo lai karano larenyo kaset lah iyo babel yang juo oh denan leba itu bana padosa adalah kini nangku lako tadi tolan denan lai balagara pulo kami dosa na balagara pulo desa kalila di sinan desa kalila dan di siko alalai hujan jawapan babalasan la nabi yaso dia datlah biaso lah di limbago ada nanusa la pusaku la denan lamo pajambatan basi denan lai bahala jalan rayo tapian mandi de lebar rumah tangga lai sampai sekarang denan lai bal lagi tujuan lebar lagi tu adalah di Minang la kabau nangku Lenan laki to pakai salaru isan lamonangko iko gara-gara dari kami la nambadu le dari lang kisau orang bari hila de banamo alalai desa ri de tadang jarang-jarang la de basu baru
kita baca Onde lai simadakan bana dasanya tu ladanya tunyo Kacimpong pamenan mandi laku cika pamenan kato Lama jadi tradisi semua tukang lana curi tu Dari Rumbai ke Pariaman jalan tarantang 3 kilo Mulai pandai mencari Tuhan Alun di kaku ala taraso Allah